Mr. Ruto, on your address to the 80th session of the United Nations General Assembly, under the theme, Better Together, 80 years and more for peace, development, and human rights. President Ruto, what are you going to address the UNGA looking at this year's theme and the UN principles? Is it about extrajudicial killings, abductions, forced disappearances, rapid support forces of Sudan, corruption, illegal gold trade, or illegal detentions? Muteteri wa Kyoto kiana kaunti ya Tharaka Nithi Rael Wanjani ainyirite ati kuri na gitumi gya kuririkana na gukaria kana gakaizi. Wanja ariuga mwana mwari ni akaritwe bonene na ikundi mwanya na Anthony Borirwe na itwana twatwizi untubura nande bomba kwangaratania mugongo na rushiara. Paul Wakabithi ni agutwachio. Anda Mraeli Wanjo hari thiritwari mustarini wa mbere muno kiri kurura kisia ana. Twigite tutheterete kana gakari muno na twajugia ukamenyera na njira ino kanera ingi mantu meyima ukura mwana mwari na twakinya bantu itukinyite bantu tumba kuga mwana mwari na eria resite bura kithomo kia mwana mwari kiari rungu iyukirite. Aga Wanja kiuga na bantu arumi batigiritwe kimuturiro ntubura bwikira ugwati kirembeo ino. Omba twinde na ntu barabe na misi na baraba supportaga mwana tumbe kuraithiria mono kana kamto karume nundu sauti ya mwana mtu murume thaino iri rungu muno ikinya chukuru emunde wira itho kona ahana bantu arume baraba ingi thaino ibo bota chukuru na tuje bwa ibo bathiaga na mbere muno kagitaka ka mbere lakini thaino ibo baguta chukuru thaino kathikinya kirasini mwana boragonaga mwana kiuria thaino kana gakari gakonekana gakiuria biuria nkurukia kana kamto karume. Akiuga kana kaje kuri na gitumi gukondokiria metho na gugaukiria na kinya migambo na nkwagaya. Tuambire gu support the other gender etigatiwa nyuma nuntu gender no ya antu arume they are the consumers of these girls barato support kwogu twinde tatongori tubatiri kwa tukireithiria kana kamto karume nikenda bwana ko katigatigiirwe nyuma kethura kaina sauti na nkirombaga tio turi kurukana turi atongoria twinde tumbe kumenta kana kaka mtu karume tuba tuye kuboneri babateri kuyunga na ikundi tabira tugabia pia groups araba komba gusupportana bakanenkagerwa ideas ana mtoromba kwa ena mawaidha akawa kibariungira akaboneria buraba bateri kwa bagikura na njira ire bateri odia muthia Wanja na thereti ati kinyaka na kaka jika bateri kwireithagiria bawe banyeria muno boni butengetwe bona butie mtukubo gwatira njara bona buri antu botheri ebegweni bukarende guru kinya na aciari benu chokani kanisani wana kanisa ne wayena wera bakanenkagerwa kwira cha kuthambia kanisa nikenda na baekipu mbisi nuntu bakwithira kana gaka kamto karume katigerwa nyuma gutire nthiguru tukagwatwenio theria munde there are a lot of family breakages na tutikomenya imbiyo kana tukiuga tukiona ikwithirwa remo mwana mtu murume ari gurana esteem yake rungu nuntu ti empowered enough timukurukirie bora mwana mtu murume akurukagirwa ne kwira chukuru na kuthoma na kurekia. Potera Waru TV kumantere Tharaka Bito wa Paul Wakabithi. Minista wa Riti Ngugi bwa Mwingi Geoffrey Ruku ugite thirikari ni kuthondeka mutambo jwa kumenya Riti Ngugi bwa mabisa ba thirikari mutambo juria kuga jukarugurwa mweri jwa 10 mwaka juu. Ariuga mutambo jo jugatega kagita karia mtu akinyo obisine Ngugi iria kurita na kinya rutha rwao. Rita Mwaniki ni agutwachio.
Thirikari nene iri na muvango wa kwambiriria mutaratara wa kumenyaga aruti wira aria mari ofici cia muingi na uria mararuta wira wao. Ino ni kuringana na CS wa Public Service niwe Geoffrey Ruku uria urauga ino igatethia aruti wira aya mavote kuva a Kenya utungata uria wagirire kuringana na misara iria mararivwa. End of October, we will be launching a platform which we will use as a government to determine the productivity of each and every public servant in the Republic of Kenya. My people are very busy at the moment, working on an application, working on a platform, a digital platform, which will tell us whether you are at your workstation at the required time, whether you are doing what is required. Ino ni vuva yake gucera thiini wa wabici ngurani thiini wa tauni ya Embu na kwithira nyingi yacio itari na aruti wira ithaa rimwe vuva ya mirango kurugurwa. Tunaregalega sana in most of the government critical institutions. We have witnessed there is not even a single staff of KRA who is supposed to be sitting there. So jameni, it is wrong, it is not right, and we have to change. Sasa, if I was to take steps in terms of ensuring those who are coming late are disciplined, si kuna wengine hapo wataumia. Ruku ni urarikiriria kuga ni ukorwo akithiururuka wabici cionthe cia thirikari bururi-ire mugima gutigirira wira ni urarutwa uria kuvatie. With the resources which we have, with the pay which we are getting, we can give ourselves, we can put effort and have much more output of serving the people of the Republic of Kenya than what we are doing at the moment. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Hau ni twakinyira muthia nteto cietu ceru thitha tunkagucokeria nkatho cia mwanya ni kugwatanira na bautwe na kinya kiri maoni jaku mwanya mwanya zaria ugwa mutegeri wethirwa ugitutumira ngakwenderwo tukubu bwega mbeta Maureen kinya monanire twa mathithio ni Purity Richard. Easy.